Come on. Come on. La ngithole Fickson wa hembe atatirha ku deliver mati ka ntirho lowu ani ni mi byele ku luwa un'wana wo pandzela wa president Benny Mayengani the murangaphandla Mtondolovanhi Ncila va olola n'wansati ndlwini so sweswi ni khome Fickson wa hembe movha leyiwa loko a za a mbala yona a ya ku deliver ka mati a nga pfari huma traffic as long ambale hembe so Fickson ni n'wi thole ku a tshiki mintirho leyi yin'wana a yi tirhaka hinkwayo a ta hale ka tsini a ta tirha ku deliver mati sweswi na ta n'wi pfuxela liya yin'wana ya white movha ya yehe Fickson liya i ta yi tirhisa na le kaya yi va ya nsati na vana Fickson va byele ku ni ku khoma njhani hale ntirhweni na ku karhata kumbe a ni ku karhati na hayi kahle since ni tirhela Mr Tsinya lani na ku sungula hi khale guys mara na swi vona ku ri Mr Tsinya va tlhela va ni holela kahle hinkwaswo swi shapu njhe ma swi vona a hi tshikeni pride guys hi ti tirha ene loko hi nga tekeli hansi vanhu lava ti tirhaka loko mi vona Mr Tsinya va tshama va jakile minkarhi yin'wani i mhaka ku ri vhele va swi tiva leswi va nga le ku xi endleni se na meni lahle pride hinkwayo ni tirha ka vo Mr Tsinya na movha leyi ni yi rheyilaka leyi na president a va yi khandziyile kokwala ndzhaku mi vonile musi sweswiwani mi hlamusela nkulukumba lolo a ba 10 load 5 load ya yehe 5 load ya Tsinya vantshwa hina ho tirhela ku pfuna community a ha tirheli mali swo tala se mina ni ngo valela a ni tivi ku n'wina mari na marito man'wana mo vulavula na vanhu van'wini se a ni tivi ku ri se ni hetile kumbe xani ni no laniwa ka ha xota 2 load ku na leyi mi faka mi yisa ka n'wamarhanga ku na foni liya n'we hi fanga yi downloadela xilo lexiya xa ku loko i mi ka mi deliver mati shop right shop left after robot wa jika after 4 way stop ka mi chayisenga xi xo taniya mi ri tiyile swa ku famba xi ku byeletela ku tana yaka lexa GPS ya xilo lexiya hi xona loko se mi feke mi yisa mati mi ta famba hi ndlela loko a mi ku tivi ma ku fika la South Africa ya i ntiyiso se lama ni nga na wolani ni vula ku ri sweswinyana mi ta sala lama mala kaya lama okay Mr Tsemani camera